Mui Madhumita Chakma, ei saptabot Changma bebare hi oye, sini ugure report guribo. First olode headlines. Arunachalot Modokkonala adamot 24 tarik Junot 13 jon Chakma family-re Forest Department-e ucched guri dibar seye. Tripurat Somuno elakat Chakmaunore forest rights dinei sampradayik guribar sadon. Ar ikke investigation soler. Bangladeshot tribal mile, specially Chakma mile, China trafficking continue age. Ikko sigon mile so uddor oye. Ar Myanmarot Bharat sorkare Rakhine State-ot ta sompotigani surokko guribatte demand gocche. Ikke detail report guribong. Arunachalot Modokkonala adamot 24 tarik Junot 13 jon Chakma family-re Forest Department-e ucched guri dibar seye. 2021-ot December-ot tarare Forest Department-e udi jebatte notice de. Chakma Development Foundation of India, NHRC sidu victim-unor odhikar ninei complain gocche. NHRC-re Ministry of Petroleum-e assurance dede compensation no de bade eviction no guribo. Hintu se assurance-an ulonghon gurinei 24 tarik Junot eviction guribar seyon. Arunachal Chakma Hajong-uno bepare court-or order-an ulonghon gorana nuo bepar noi. 1996-or buro manuchunor citizenship dibar Supreme Court-or judgment ebo implement no oi. 2015-ot 3 majo moddhe citizenship dibar order-an ebo implement no oi. Modokkonalat victim-une court-ot jebar siddhanto loyon. Tripurat Somuno area-t 28 poribar Chakmare forest rights dinei sampradayik bejal tulibar sadon. Gelle 18 bojorottun duri Somuno area-t 182 family-re Forest Rights Act-o under-e jaga de oye. 182 jonor moddhe 89 jon Reang, 28 jon Chakma, ar 25 jon Tripura community manuj. Chakmaunore hitte don, seni ikke bejal tullon. Ek dagi onyo jador manje rasta block gocchon. Ses pojjonto officers une investigate gotton. Chakmaunor jiyot odosat somocche. Bangladeshot sot sot mile, specially Chakma mile, Chinat pachar odon. Chinese une mela gurinei Chakmar ar onyo tribal mile Chinat nejadon. Chakmar ar onyo tribal mileunor pachar edok bacche, siyen BBC News-ot pojjonto utte. 9 tarik Junot Chakma mile pachar guriye Sumi Chakma ar ta Chinese nek Jio Sui re Dhaka sidu arrest gocchon ar tara custody-tun paccho milere uddor gocchon. Se porendi ei saptat 26 tarik Junot aro ikko sigon Chakma mile so pachar guribar agedi uddor gora oye. Se bepare ekka Bangladeshor Independent TV-r report-an suni so. রাজধানীর উত্তরায় চীনা নাগরিকের বাসা থেকে উদ্ধার করা হয়েছে পাহাড়ি এক কিশোরীকে। রাঙামাটি থেকে নিখোঁজের প্রায় 7 দিন পর উদ্ধার করা হয় তাকে। চাকরির কথা বলে ঢাকায় আনার পর বিদেশে পাচারের চেষ্টা হচ্ছিল, অভিযোগ ওই কিশোরী ও তার পরিবারের। মঙ্গলবার রাত 2টার দিকে উত্তরার এই বাসা থেকে উদ্ধার করা হয় পাহাড়ি এই কিশোরীকে। গেল 19 তারিখ ক্লাসের কথা বলে রাঙামাটির বাসা থেকে বের হন এই কিশোরী। এরপর থেকে কোনো খোঁজ পাচ্ছিল না তার পরিবার। এরপর বাঘাইছড়ি থানায় অভিযোগ জানানো হয়। বাড়িতে এসে ওই 3-4 দিন পরে থাকার পরে উনি বলতেছে, "আমি আবার চলে যাব।" কোথায়? ওই রাঙামাটি, উনি যেখানে লেখাপড়া করে ওখানে। অপহৃত কিশোরীর অভিযোগ, চাকরির জন্য চট্টগ্রামে নেয়ার কথা বলে তাকে ঢাকায় আনা হয়। প্রথমে নেয়া হয় বসুন্ধরা আবাসিক এলাকায়, পরে উত্তরায় চীনা এক নাগরিকের বাসায় আটকে রাখা হয়। কেড়ে নেওয়া হয় NID card, passport ও সিম কার্ড। আমি বলেছি যে আমাকে কেন নিয়ে যাচ্ছে, তো আমার তো 24 তারিখ হইতে ফাইনাল পরীক্ষা হবে, যে মানে আমি যাবো না বলেছি, যে তাকে জোর করে নিয়েছে। যে তারপরে আরেকটা গাড়ি কল করে বলেছে যে মানে ওই যে বাঙালি ছেলে এসেছে, মানে নিয়ে গেছে মাইক্রো করে, মানে সীতাকুণ্ড থেকে আরে ঢাকা নিয়ে এসেছে। বিদেশে পাচারের পরিকল্পনা টের পেয়ে কৌশলে নিজের লোকেশন বন্ধুদের জানান কিশোরী। এরপর উদ্ধার করা হয় তাকে। এটার নাম যে উত্তরা, ওইটা জানে না। আমরা বললাম, "স্ক্রিন শেয়ার দাও।" স্ক্রিন শেয়ার দেওয়ার পরে ম্যাপে গেলাম। ম্যাপের পর ম্যাপে গিয়ে তারপর বললাম যে ওই ম্যাপের মানে ঠিকানাটা শেয়ার দাও, আমাদেরকে শেয়ার দিল ওইটা, তারপর ওই ম্যাপ দেখে দেখে আসছি আমরা। এদিকে পেশায় ব্যবসায়ী চীনা ওই নাগরিক পলাতক, তবে তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করা হবে বলে জানিয়েছে পুলিশ। মেয়েটাকে উদ্ধার করে নিয়ে আসছি, তার সাথে কথা বলে তাকে যদি ট্র্যাপ করে নিয়ে আসে অথবা জোর করে নিয়ে আসে অথবা অন্য কোনো, তাকে কোনো উদ্দেশ্যে নিয়ে আসে, সেটা আমরা তার সাথে কথা বলবো। তারপরে সেই চায়না নাগরিকের সাথেও আমরা কথা বলবো। ওখানে লোকাল তাদের যে বাবা মা আছে, আসতেছে তারা, তাদের সাথে কথা বলবো। এই ঘটনায় কোনো পাচারকারী চক্র জড়িত কিনা তা খতিয়ে দেখছে পুলিশ। তারা ব্যবস্থা নেবে, আমরা তাদের খালেদ রায়হান, ইন্ডিপেন্ডেন্ট নিউজ, ঢাকা। Sen mane Bangladeshot Chakma mileunor trafficking continue soli age. Mileunore prostitutionot bejon doi, passport ani hari lon, sexually abuse goron, physically abuse goron. Chinese hoda no janon, hudu jamdon doi hobor no pan. Ikkini phiri ei no patton. Chakma trafficker une India Chakma mileunore target guri paron. Myanmarot jode bode juddo soler. Rakhine State-ot jidu Chakma agon, siyot juddo loi bohut affected oyon. Rakhine State-or juddo Chittagong Hill Tracts ar Mizoram State-or direct effect guri pare. Rakhine State-ot military sorkar almost collapse oye. 26 tarik June-ot Indiar Foreign Minister Dr. S. Jaishankar aro Burmar Deputy Prime Minister ar Foreign Minister U Thein Swe loi Delhi sidu meeting oye. Facebook post-ot Dr. Jaishankare Bharodor Rakhine State-ot Bharodor je project-un agon, sigunor security protection makke. India-i 484 million US dollars mullo Kaladan multimodal transport project Rakhine aro Chin state-ot maddhome implement gorer. Proshno olode, jiyot military-une nijor personnel ar property protection di no patton, India-re hene protection dibak? Burmar juddoganor impact Chittagong Hill Tracts ar North East India-t poribo. Ecche ei hoborani report gurinei Chakma World This Week episode-to thum gurilung. Ama channel-lo subscribe guribar hujuli thelo. Bekkunore juju aro patturu turu.